Halo sahabat YouTube di seluruh dunia. Selamat datang kembali di Animal Class TV. Selamat menonton. Burung adalah anggota kelompok hewan bertulang belakang atau vertebrata yang memiliki bulu dan sayap. Jenis-jenis burung begitu bervariasi. Mulai dari burung kolibri yang kecil dan dapat mengepakkan sayap dengan sangat cepat, pinguin yang menyelam dengan sayapnya, hingga burung unta, yang lebih tinggi dari manusia. Sebagian besar spesies burung di dunia mampu terbang menggunakan sayapnya. Mualnya bebek, angsa, burung gereja, pelikan, burung hantu, elang, cendrawasih, dan masih banyak lagi kecuali beberapa jenis burung yang biasanya endemik di tempat tertentu, seperti burung unta, moa, kasuari, kiwi, pinguin, dan sebagainya. Diperkirakan terdapat sekitar 8,800 sampai 10,200 spesies burung di seluruh dunia. Sekitar 1.500 jenis diantaranya ditemukan di Indonesia. Berbagai jenis burung ini secara ilmiah digolongkan ke dalam kelas Aves. Saat ini, burung diketahui merupakan turunan dari kelompok dinosaurus teropoda berbulu, dan dengan demikian merupakan satu-satunya anggota dinosaurus yang masih hidup. Dengan demikian juga, kerabat terdekat burung yang masih hidup adalah buaya. Burung adalah keturunan Aviala purba, yang anggotanya termasuk Archaeopteryx, yang pertama kali muncul sekitar 160 juta tahun yang lalu di Tiongkok. Menurut bukti DNA, burung modern Neornithes berevolusi pada periode Kapur Pertengahan hingga akhir, dan melakukan diversifikasi secara cepat dan mencolok sekitar waktu peristiwa kepunahan Kapur Paleogen 66 juta tahun yang lalu, yang membunuh Pterosaurus dan semua dinosaurus non-burung. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan share. Nantikan video menarik kami selanjutnya.